channel Meriah official 123. Yang ada di Gelora GBH ini. Dan juga kalau misalnya ada saksikan di sini, tidak hanya penonton yang ada di tribun, tapi juga ada teman-teman kita yang hari ini pun juga nonton bareng di alun-alun yang ada di Pare-Pare. Ada juga yang di Makassar, luar biasa. Dan inilah dia sepak bola menyatukan kita semuanya. Dan PSM Makassar penantian selama 23 tahun akhirnya terbalaskan. Ketika mereka berhasil jadi juara dan saatnya semuanya berteriak bagaimana PSM Makassar sepanjang masa dengan Oh iya. Garis. Ada Alvan dan tidak ketinggalan. Inilah dia masih menjadi pemain one man one club. Seorang pemain Ganti dari sini deh. Direktur Utama PT Liga Indonesia baru Bapak Bentong untuk menyerahkan trofi Piala BRI Liga 1 2022-2023 tentunya tentunya kepada Direktur Human Capital BRI Bapak Agus Winardono dan juga diberikan kepada Wakil Ketua Umum PSSI Bapak Profesor Dr. Zainuddin Amali SE MSI dan kepada sang kapten tentunya trofi. Ini ada trofi baru ya dari Liga 1 musim ini diberikan kepada William Jambulan sebagai kapten dari PSM Makassar untuk berfoto terlebih dahulu. Nah, kami boleh kita maju, boleh kita maju karena kita akan melihat bagaimana proses yang dilakukan. Inilah dia, ayo semuanya, sekarang saya mau minta semuanya yang ada di Gelora GBH ini, mari berdiri bersama, selesai. Inilah dia, trofi dari BRI Liga 1. Siap, makasih. Bukan itu mas. Do your job, Captain. Semua tangannya di atas.
Terima kasih dan selamat kepada PSM Makassar menjadi juara BRI Liga 1 2022-2023. Beserta keluarga. Kalau pilih sama Yuran, HP-nya Yuran ini foto. Aku Erwin. Bosku. Baik pemain silakan. Willy. Pialanya kita bawa ke tengah lapangan. Kita berkepentingan. Terima kasih. Kami persilakan sekali lagi seluruh supporter untuk meninggalkan lapangan. Sekali lagi untuk seluruh supporter, selain daripada official. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. Tentunya kerjasamanya dalam pagelaran pertandingan Liga 1 2022. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make